Aguayo. Si tiene pasta de ídolo como su padre. Corregido y aumentado. Formó su unión. Y muchos que siguen. Porque estando él es garantía de llegar a la cima. Aquí lo tienen. No les falta nada. Y acepta los retos que le pongan. Porque nació para este deporte. Y porque las palabras son para sostenerse en el hexadrilátero. Con ustedes, el hijo del perro Aguayo. ¿Y dónde estás, perro? Es tan fácil como abrirle a tus hermanos las piernas. Y así como el perro Aguayo dejó un legado, AAA tiene a otro. Un hombre que este año sufrió una lesión en el hombro que le obligó a detenerse 3 largos meses, que no le permitió actuar en Triple Manía, pero donde fue acumulando rencores. Y hoy que hay una división de empresas, que la sociedad quiere acabar con AAA, surge un estandarte, un puertorriqueño que la gente ama. Con ustedes, teniendo como referí al hijo del Tirantes. ¡El hijo del perro Aguayo! Y ahí está el más grande de todos, Mesías. Este es el evento de la noche. Homenaje luctuoso a Antonio Peña, héroes inmortales, 4 luchan mano a mano. Mesías, el luchador extranjero que ha sido el mejor que ha llegado a México, sin lugar a dudas, en los últimos tiempos, contra el hijo del perro Aguayo, que me parece que los malos consejos de Arturo Rivera lo han convertido en algo más que insoportable. ¿Quién tú? Bueno. El hijo del perro, Arturito. Bueno, Mesías representando a AAA y el perro a su legión de caninos rabiosos. La próxima semana, a través de Televisa Deportes, AAA Sin Límite, el megacampeonato entre los hermanos Dr. Wagner y Silver King. Ya que cachetada le dieron y se la devuelve el Mesías. Así le pega el doctor Cantú a sus pacientes en Nuevo Laredo. A los que le pagan a tiempo, imagine usted a los que no lo hacen. No, Dios guarde la hora. El hijo del perro se toma demasiado tiempo. El Mesías le dice, apúrate que esto no es ajedrez, esto es lucha de hombres. El Mesías recibe doble. Ahí viene el hijo del perro, velocidad. Es un hombre que sorprende, pero el Mesías está acostumbrado a luchar con cualquier clase de truán, bandido y gañán. Como sé dónde está otro de la escuela del doctor Francisco Cantú. ¿Quién? Tigre Cota del perro Aguayo. Pues ya está toda la jauría. Le aventaron la playera y aquí este caballero la luce orgullosa. Buen trapeador. Así valoras el trabajo de la gente. ¿De qué hablas? Y así cuando anuncias canciones yo te digo. Sí, estás molestando todo el tiempo, de hecho, ¿no? Ya. ¡Vámonos! ¿A quién? Al prójimo. En tu bueno, agenda aparece se me da. molestar al prójimo desde las 7:30 AM. No, me levanto antes. Otra vez al Mesías, golpe y otro golpe de Chap. Lleva 4-5, vean el porte del perro. La cara de malo. Este es el domo en Ciudad Madero.
el centro de convenciones. Muy bien, pues entonces vemos a Degnis apoyando la causa perruna, ¿o no? El que sea es bueno. Pues acuérdate que todos son de la milicia. ¿Estás escuchando lo que pasa? El público está abucheando al Mesías. Sí, el señor. público está abucheando al Mesías, es increíble. El Mesías está listo para callar cualquier boca, para quitar moños, para acabar con ídolos de arena. Este es su nombre de verdad. ¿Quién está de seconde? ¿El Mesías? ¿El de Tulancingo? Crazy Boy, el ídolo del pueblo, Crazy Boy, ahí lo tienes. El Mesías no es el favorito en esta batalla, atención. Esto sí es una noticia para ponerla de inmediato en el portal de internet. Oye, se divide, pero sí es mayoritaria el aplauso al Can, ¿eh? Tienes toda la razón. Y que cómo reacciona la gente. Ahí está Mesías también. Cómo ha embarnecido el hijo del perro aguayo. Oye, y por cierto, Jesús, hay que decir que próxima semana también tenemos una lucha en jaula, pero espectacular. La Parca, Cibernético, Heavy Metal, y con el problema que Cibernético, que si golpeó Octagón o no, L.A. Parca, Hernández, el Zorro, Electroshock. ¡Qué clase! ¡En jaula! Y la duda es si Cibernético accederá a presentarse en esa lucha. Y con AAA. Así es, eso no se sabe. No habrá problemas antes entre la Parca y él. Eso es lo que le espera, parte de lo que le espera la emoción de AAA Sin Límite la próxima semana. Ya toma el hijo del perro una silla. Uy, se le regresó. Rebotó la silla. Pero ya está para impresionar. Y viene, ¡vámonos! Degnis está apoyando la causa perruna. Tiene aquí usted esta imagen que no engaña. Degnis, mala sangre, ahora sí llamado por todo el vecindario de Cuautitlán Izcalli, en el Estado de México. El perro. La gente de Jalisco, orgullosa y bondadosa, le vio crecer como un buen estudiante, como un buen hijo, como un buen ejemplo. Y ahora es muy malo. No, ¿y quién dice eso? ¿Por qué te adelantas, Arturo? Relájate, que sillazo le dan al Mesías, orgullo de Bayamón. ¿Quién sabe qué está pensando el Mesías porque lo están surtiendo? No se puede levantar el Mesías. Es que lleva... Recordar también, compadre, ¿tú hace un año hubieras creído que el perro pudiera presentarse en una función de estas? No, de ninguna manera, impensable. Impensable, pero todo es posible en la lucha libre AAA. Desde Triple Manía que llegó a invadir. Exacto, era impensable que algo así ocurriera. Está sangrando, me parece ya de la frente. El Mesías, no estoy seguro, permíteme acercar un poco más. Mientras tanto, el Can. Por ahí pasa con el cubetero. El Can de Jalisco está demostrando su gran rudeza, su mal carácter, su pésimo aliento, porque huele a azufre. Más que perro, parece diablo. A croquetas y de las varas. Ya ves cómo tú sí le descargas la mano. Eso dijiste que tenía mal aliento. Bueno, es una metafórica manera de mostrarle al público lo que estamos viviendo cerquita de aquí, donde estamos viendo los golpes a 1 metro de distancia. El Mesías prefiere regresar. El hijo del perro va a hacer